Kemudian saya masuk rumah lagi, saya tempelin lagi telinga saya sambil tengkurap. Karena saya masih penasaran dan suara itu masih ada. Kemudian saya angkat kepala saya lagi. Saya jambak rambut saya dan saya menamparnya lagi. Terus saya tempelin lagi, suara itu tidak hilang. Saya tamatkan untuk mendengar suara itu lagi. Ribuan bahkan jutaan suara orang menjerit-jerit dalam nada panjang. Mereka seperti merasakan siksaan yang tak ada jedanya sama sekali. Bercampur angin dan kayak suara hujan kerikil. Petir geluduk-geluduk kayak air terjun bercampur. Suara beleguk-beleguk seperti air mendidih di dalam danau yang besar. Dan di saat suara beleguk-beleguk dan seperti jatuhnya batu besar terdengar menghantam dan yang suara jeritan, itu mengecil kiak tenggelam.